Nwng to sai khna rwkha chwngno. Ha? Tabuk nono ang waisa offer rwnai. Chwng wngkha nanai si. Chwng buino rwnai ya. Sai mankha, ang wngkha mwtaini saman. Jephuru phano nini tamung thang sai manya. Aboni bagwi kwchang kwchang khai chini o paper o dati dati sign rwi rohordi. Sai mankha na ble? Haya khe tamo? Hwnkhe tamo wngnai se hinwi sai tongkho nwng. Khna di nwng. Sabo bai aswk golo golo kok salaikha? Kebo ya, thani, mamu songwi di. Nini logini bo haile sikli haino wng tongkho. Hwmaya tangmaya nwng mwtai chamani yagulo ang phano se thu narsi. Nwng tamo hin? Tamo wnglaikha? Ha? Tamo wnglaikha? Do, wngkha, nuklaiyano ta. Khulumkha. Hello babes, so hwnkhe norok nugwi mankha na, chini Triple S film tabuk OTT o release khaijak chwng, norok thangwi nai install khainai, norok nai mano. Hwnkhe norok abono bahai khe nainai tei bahai khe purchase khainai norokno ang tabuk online kaisa demo khai phunukgano. Puila norok Play Store o hapdi, Play Store o hapma pore eko norok nukha na, ABC Talkies hinwi nai kaisa apps, ah jaga hapdi. Aro hapma pore kheno hwnkhe ah jaga thangwi norok install khaidi, install khaima pore nokni apps omo hai khe open wngnai, nini mobile number rwdi. Nini mobile number rwmani pore norok OTP nini WhatsApp o thanai, aro click khaidi. Dashboard o norok Triple S search jaga thangwi norok search khaidi. Hwnkhe aro search khaikheno Triple S hinwi search khaikheno phai painai. Hwnkhe ah jaga o tola o top up hinwi rijak tongo 0. Hwnkhe norok aro cash add khaidi nokni wallet o. Oro click khaidi, click khaimani pore, norok click khaimani pore, eko norok check out khai mano. Norok abono card twibo khai mano, UPI bo khai mano, GPay, PhonePe. Hwnkhe phone, jara PhonePe bai khe phone click khaidi, GPay hwnkhe jara GPay click khaidi, am pore eko bo hai wngnai. Hwnkhe purchase khaimani pore, nokni wallet o rang habwi thanai. Norok nukha na, hwnkhe tabuk o jaga o click khai norok o movie no norok full nai mano. Phiya ba norok naikha hwnkhe nokni validity 30 days tongnai, norok 30 days ni bisingo norok nai tong mano. Ekbar nai mano ta. Jemon chwng hall o je naiya da, amtwi khe norok nai mano, mane one time. Mane one time norok nai mano ta. Hwnkhe nwng teisa bar bar naina hwnkhe to nwng teisa purchase ma khainai. Am bagwi obo kaisa hall no hwnwi uansuk di norok. Hall o thang nai maya phano kaisa hall hai khe norok o mobile ni bisingtwi, o apps ni bisingtwi norok nai mano. Am bagwi norok kaham khe bujiwi obono norok apps no download khaina, purchase khaina norok nai mano. Aswkno hambai.